Tiyamika kwambiri chifukwa cha nyengo zimene Ambuye wayambagali kutiyendera madzulo ano mukuyimba komanso kukondwera pamaso pake monga watiyitana. Tsopano ndi nthawi ya mtengo patali nkupitiriza kwathu madzulo ano kuti ndidzayitana mtumiki wa Ambuye Abusa Alexander Kambiri kuti adzapereke uthenga wa madzulo ano monga mwa programu yathu komanso monga mwa mutu wa msonkhano wathu khalani monga Yesu, khalani ngati Yesu. Maulemu Abusa ndikuyitaneni malo mwa mpingo uno kuti mutumikire kunkhosa za Ambuye zimene zili kulindirira kutumikiridwa ndi Ambuye mwini madzulo ano. Ndipo ulemu ndi ulemerero zikhale zake Ambuye mwakugwiritsa ntchito mtumiki wake. Zikomo kwambiri Abusa. Haleluya. Ambuye ndi wabwino ndipo nthawi zonse. Tiyamika Ambuye Mulungu wathu chifukwa cha kukoma mtima kuti tikhoza kusonkhana pamodzi ndi cholinga cha kumva mawu a Mulungu. Okondedwa, ndiyamika kwambiri chauta kuti walola izi zitheke. Ndiyamikenso kwambiri Abusa Bishop Ngoma abambo wanga kuti kumwamba kuti kunoonezani ine mnyamata wanu ndikhoza kubwera kudzagawana uthenga wabwino mudavomera kutero. Simudaone kuti ndakulira nyumba mwanu mwandilera ndine mwana wanu, koma munakondwera kuti ayi ngakhale uli mwana wanga komanso Mulungu akhoza kugwiritsa ntchito nayankhula ku mtundu wa wanthu. Ambuye akudalitseni mama ndi mpingo wonse wakaninga. Zikomo kwambiri abale anzanga mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tidzakhale tikujegweda zimene Ambuye angatipatse pamutu uja wakuti khalani monga Yesu. Ndipo mu usiku wa lero molumiza ndi mutu umene tidzawerenga Afilipi 2 ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 11. Ndidzagwiritsa ntchito chichewa cha lero. Afilipi 2 ndime yake yoyambirira mpaka ndime ya namba 11. Mkatikati mwa ndime tidzilumikiza ndi mavesi ena onse kuti tikhoza kuphunzira moyenerera. Mwa buku la ngale mawotsogolera kuti kutsanzira kudzichepetsa kwa Khristu. Vesi loyamba: ngati muli ndi chilimbikitso chilichonse chifukwa cha kulumikizana ndi Khristu, ngati muli ndi chitonthozo chifukwa cha chikondi chake, ngati muli ndi mtima umodzi mwa Mzimu, ndipo ngati mmakomerana mtima ndi kuchitana chifundo, tsono tsirizani chimwemwe changa pokhala amaganizo ofanana, achikondi chimodzimodzi, amodzi mu Mzimu ndi acholinga chimodzinso. Musachite kalikonse ndi mtima odzikonda chabe
kapena odzitukumula chabe, koma khalani odzichepetsa ndipo aliyense aziona mnzake ngati omuposa iyeyo. Musamangofuna zokomera inu nokha, koma aliyense azifuna zokomeranso ena. Pa ubale wanu wina ndi mnzake mukhale ndi mtima wofanana ndi wa Khristu Yesu. Iyeyu pokhala Mulungu ndithu sanatenge kufanana ndi Mulungu kukhala chinthu choyenera kuchigwiritsa, koma anadzichepetsa kotheratu nakhala ndi khalidwe ngati la kapolo ndi kukhala munthu ngati anthu ena onse. Ndipo pokhala munthu choncho anadzichepetsa yekha ndipo anamvera mpaka imfa yake yapamtanda. Choncho Mulungu anamukweza iye kukhala wapamwamba kwambiri ndipo anamupatsa dzina loposa dzina lina lililonse, kuti pakumva dzina la Yesu bondo lililonse limugwadire, kumwamba ndi pa dziko lapansi ndi pansi pa dziko. 11 lomaliza, ndipo lilime lililonse livomereze kuti Yesu Khristu ndiye Ambuye, kuchitira ulemu Mulungu Atate. Mulungu wabwino ndi wamkulu amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengedwa mawu ake, ndipo wodala ndi munthu amene amataka amva mawu a Mulungu, amawasunga ndi kuwachita. Amen. Tipemphere. Chakukomerani Mulungu wathu kuti mukhoza kundichotsa kwathu kunchisi kumalomo kwa visaza kwawo kwa simba zako. Nabwera kuno kudzapereka mawu anu kwa awa. Sindinabwera Ambuye ndi kuposa kwa mawu kapena kuchenjera. Chandidzetsa pano ndi mawu amene Mulungu mwayika pa mtima panga, kuti ndikhoza kukamba nawo chemwaliwa za mawu anu. Ngakhala amapemphera akufunikanso atakhala ndi khalidwe lofanana ndi inu. Ambuye chemwaliwa ngamatama kwambiri zedi, ndi amatama pothera amenewa, amadzikweza kwambiri zedi, amadzimva angamdalenga ukhawa. Athandizeni lero lino akhale odzichepetsa chifukwa inuyo Yesu mudadzichepetsa. Achimwene angawo ngokhulupirika amapempheradi zoona, koma tilenge zawo zonse zobisika sikhale pa mbalanganda sitingawakonde. Ndi akhalidwe la nkhani Ambuye lothawa pa chilungamo chanu, ndani adzawathandiza mudakhala chete. Achimwene angawo Ambuye akufunitsitsa atayenda nanu moona mtima, koma mukakhala chete osathandiza mudakhala ngati ndinu akhala membala chabe, adzafa zoona. Maliro awo tidzalira ndipo ampingo tidzalalika, koma kumwamba sakalowa chifukwa sali ofanana nanu Yesu. Kodi kumwamba mumakondwera kuti tizingokuyimbirani, tizingokuvinirani, koma chonsecho tili kutali nanu? Sucha mudatero Mulungu wokhulupirika kuti anthu awo andipembedza ine ndi milomo yawo, koma mitima yawo ili kutali ndi ine. Kudandaula kwanu Ambuye chikhale chisomo chakupulumutsa miyoyo yathu pakuti yankhula ndi mawu anu mu Yesu Kristu. Amen. Haleluya. Ukondedwa, mu usiku wa lero tiyendera mwambi wakuti madzi otentha saotcha nyumba, amazimitsa moto. Ameni. Madzi angagaduke ukakapiza pa moto marani kwada umazima. Monena kuti mawu ena amene akhoza kuvumba pano sangakusangalatseni, koma akuthandizani. Ndikukamba izi chifukwa chiyani? Mwa mutu umene Ambuye watipatsa kukhala ngati Yesu ndine vuto lalikulu kwambiri zedi pa moyo wa Chikhristu wa lero. Mudichitira umboni okondedwa, tili nawo anthu lero amene adziyesa ngati akupemphera, adziyesa ngati ali amodzi, koma chikhalidwe chawo ndi chosiyana ndi mawu a Mulungu. Kupereka amatha kupereka, kuvina amatha kuvina, koma mukatsata moyo wawo ndi nkunja tereti. Mukudziwa alipo ena akunja amene amanena kuti akakalowa amayi uje kumwambako, ine ndikalowa nkutuluka, nkulowa sokulowa, nkuloka bulaizi nkankhaliratu. Maganizo amenewa alipo, ndipo chimene chimawalimbitsa mtima ndikuona khalidwe la munthu uyo. Mukudziwa alipo wena wake amene akukanika kuti adzaponde khomo la chalichi akalingalira za zimeneni mudawachitira. Mumayimba Ambuye Yesu ngwabwino ndimukonde, koma ndine munthu wankhanza kwambiri zedi. Azibale anu makudandaulani kumpingo kuno mafuna aliyense azimva zanu zokha. Ndinu chiyabwe inu kwa anthu ena. Mtengo weni wachitedza oneka wanyezimira koma kaukhudza umayabwidwa. Murafusa ndipo si moyo wanu umenewo, si moyo wanu umenewo.
kunjaku akamationa ationa ngati ndife mpingo, koma zili mkatikati mwa mpingo akukhala nawo maonekedwe achipembedzo, koma mphamvu yake akanani kuti adayikana. Mtsogoleri masana tiunikire pamene paja unamva kuti kwada. Okondwa anthu ena amamva kupweteka ndi anzawo malingana ndi machitidwe amene Mulungu achitira anthu ena. Pena Paulo akufunsa funso, sichokera kuti nkhondo kodi sipakati pathu pomwepo kodi? Okondwa tonsefe ndife Akhristu ndipo ndife anthu opirira tabwera kuno kudzamva mawu a Mulungu usiku. Ambuye akudalitseni. Muti afunsane bawano kuti kodi munjoya mu mpingo muno, mutangowafunsa munjoya mkaninga muno munjoyamo. Ali ndi zinkhani zambirimbiri. Ndi magamba kwina wena kuti mmalo mokwera magalimoto atakukwera mapipi usauka nazo moyo. Chifukwa chiyani? Akuwapangitsa zimenezo ndi anzawo omwewo. Ndiye malemba akuti, okondedwa, ngati mmanena kuti ndinu amtima umodzi ochita zofanana, ngati mmanena kuti mudalumikizika kwa Yesu Khristu, mumatero inuyo chimwemwe changachi muchifikitse penipeni pakukomera naso mtima, mudziona koso wina ngati wokuposani, ndipo mukhale nawo mtima omwe uja wa Mbuye wanu Yesu, amene ngakhale olamulira zonse sadagwiritsitse, adadzichepetsa yekha kuti mukwanitse inu kukhala ndi khalidwe labwino, mtima wanu ukonzeke. Amene. Simungathe kukhala munthu wabwino opanda mtima wanu kukonzeka. Mwenatu nkutheka amene mwabwera kuno mwayidzeka nkhani m'banja mwanu, nabva kubwera kambiri, tidzapitiriza nkabwerako, tidzayambira kuti unakarani pamene kuti tidzayambire titibariyeka yekuma pemphero. Simukondwera. Ninene pano, ngati mtima wanu sukonzeka, khalidwe lanu silisinda. Ngati mtima wanu sukonzeka, chikhristu chanu chikhala cha mix and match. Ndimandilengeza mix and match amagwira kuzovala osati kuzambuye. Mupeza kuti ndi omwewo amene akulipereka chuma chawo kuzambuye, kopanso ndi omwewo amene akulimbikitsa chikunja pakati pa wanthu. Sizitheka kuyenda mwa straight ngati moyo wanu sudakonzeke. Amen. Ndimandinene pano, vuto la kutsatira Yesu monga mmene Yesu alili lachuluka pakati pathu. Chifukwa chake nchani? Anthu ambiri akukhala ndi chikhristu chosemphana ndi mawu a Mulungu. Baibulo likamba zina, iwonso achita zina. Ndipo ndinene pano, ndipo ndikhala ndikunena mpaka na Sunday, kamzimu aka kamatama kwa mpiri aka kaononga zambiri pakati pa anthu, kufuna kuti zabwino zonse zikhale zawo za iwo. Akapita kwa nzawo mwadanda ulima kunyumba kwathu, I don't understand what is happening. Nyama ndipo yandikola umuuzayo kuti usapise ziyemwe alibe. Simatamawa tayamba uzimu wina wake ukondedwa umene tikaupanga pansi penipeni sumodzi, sichikondi, sikulemekezana. Haleluya mpingo, amen. Ine ndamona Mbuye nthawi ya COVID, nthawi zinadula zinavuta kwambiri, koma ife sindagone njala. Timaona aneba au kona ni njala, koma ife Mulungu atisunga. Amen. Ni Khristu uyu wamana, ni Khristu amen. Modi mpingo nkumombera manje zimene zizi khalidwe la chabe chimene Yesu akunena kuti anthu feti tsinjira ndichi adakamba pena kuti phunzirani kwa ndani kodi kwa ine pamene ndili ine ndinawofatsa ndi odati odzichepetsa. Ndimandifuna namba 1 ndi abale wanga mawu ndi mama tawerenga mpingo uno uli mwini wake ndiye Yesu. Chikhristu chimene nachochi si chathu, simudambitse ndinu ayi, tili ndi womutsatira, ndipo womutsatira wake si inuyo ayi, koma ndani kodi ndi Yesu. Ngakenso ife asibusa nafuna nene mawu satani ife monga ife tikutsatira kodi Yesu yemwe. Adakanena kuti nomuko ambiri pa zimatera mwina ina munafa kubwera akambire nkawaone kuona nkhope yanga simudapulumuke sizingatheke kunigwira kumanja ne tikugwira ngoti ndi ndalitso koma ngati umatamba abe basi sute kufika la mtima ndukabali nisona poka khalidwe ndi moyo wako sifike potsana ngati kwati Yesu. Na ukafika potsana na Yesu monga kufunikira khalidwe lakonso limasinthika litsana ngati kuti Yesu uyo munafunsani bakulaneba khalidwe muli nalo landani Yesu wake ni yemwe.
Yesu wake matiki kapena yemwe kumambali. Ninene pano kukhala wopanda Yesu amene umodzi zakabe vuto. Kukhala wopanda Yesu amene chilungamo chidzavuta. Kukhala wopanda Yesu amene utumiki wathu udzavuta. Kukhala wopanda Yesu amene kudzichepetsa ndikovuta. Chifukwa malo amene amakhalapo Yesuyo ngati Yesuyo palibe pamakhala chinzimu choyipa chokupatsa makhalidwe ena wosiyana ndi Yesu amene. Ndipake Paulo akuyankhula mawu, abale wanga, ngati inu ndinu akhristu, ngati inu mumapemphera, mukhale nawo mtima mkati mwanu monga Yesu adali nawo. Yesu anali ndi china chilichonse koma yekha adadzichepetsa. Okondedwa ndipati ndinene, vuto la kudzikweza muzu wake ndi kupezeka kwa mzimu woyipa mtimamo. Tingoyerekeza adakati mwana wa Mulungu uyo ndi inuyo, chipulumutso chilakhala chaulere ndi mmene mchitiramu. Tafunsane bano, adakati mwana wa Mulungu ndi inu, chipulumutso chilakhala chaulere. Adakati adafa pa mtandapo ndi inuyo. Ngati mukunyada poti mudasoketsa chovala chabwino ndi matamutakala adakati mudatifera ndi inu. Chipulumutsochi ife tikadaona kumwamba kumene. Ine ndimanena mawu okondedwa, alipo ambiri amene mwina zothekera ali nazo akhoza kupereka. Alipo ndawaonapo, ndadandifunsapo wina, ndine mbusa khulupirireni, abusa ndinapereka 10,000. Sindikuona chitukuko cha 10,000 yanga ije pamudzi panopa. Mudakanena kuti inuyo ndinu otipulumutsayo, tikadamwa madzi pano ndi malamulo mtundu wanyu mudakatipatsa. Sindikunena kuti m'manyumba mwanu musamasamale mwayi, kumpaka natu mnyumba uyika malamulo oposa 10 nyumba kuja. Nkachoka ine pazire, nkachoka ne pazire, natu linawo panopo kondedwa ali uona chibedi chawo ngati firirani kuno ndi uko. Koma mtendera alibe, zimalamulo pwi mnyumbamo. Ndagula ndine nkutheka mumasonga asibale wanu inuyo, koma asagwire mbale na kodi iwe ukudziwa mbale imene imadulira. Sokamba mbwereketi ngati mumakanika kukonda wina ndikatundu onakosa kuta mudakati mpulumutsi ndi inuyo anakada pulumutsidwa. Nde Yesu maolemba akuti mukhale ngati Yesu amene atafera dziko akuona aliyense abwereka kuti kwa iye chikondi chozama, amene akhululukira mtima wina liwonse, amene alandira wonse odzichepetsa, amene amene mufanane naye, amene pokhala mwana wa Mulungu salene kuti aine kuma pasipo simpitapo ayi adasiya kena kalikonse chifukwa cha inuyo. Munthu adwala chifine kuti mupulumutsidwe. Chikondi chimenechi ndi chimene Mulungu akunena tikhale nacho. Ndipati ndinene kukhala Khristu sizopheza kuti Ambuye Yesu lowani mtima mwanga amen tine Khristu. Zimaliranso kuti Yesuyo atenge ulamuliro wonse wa moyo wako ndipo udziyendera zili kuti zimene mchifeke mutu wa msonkhano kuti khalani ngati dali kuti Yesu amene. Yesu amene ngakhale anali ndi ulamuliro adavala thupi ngati lanu. Ndikuchenjeza nenonse amene mumati mukapita kumudzi kwanu mumachita matama osafuna umwe madzi kukhala pansi ndi zoterozo, osati chifukwa cha matenda ayi, koma chifukwa chomwe mudafikapo ndinu amkaninga am 47. Ndipati ndikuwuzeni tsiku linake mudzamwalira pasima pakanapo mudzalowapo. After maliro saphoda maliro sakongola mudzapita mudzidzikumbutsa. Ndilibe chifukwa chochitira matama, ndilibe chifukwa chonyozera wina, ndilibe chifukwa chopwetera moyo wa wina. Tsiku lina ndani nidzabwerera kunthaka, ndinafunika chondipindulitsa ndikhale ngati Yesu. Ameni. Sizingatheke kukhala ngati Yesu iwe Yesuyo ulibe, zosatheka. Okondedwa chichewa chitero kuti womwera udzu sayang'ana songa koma tsinde ndi uli kumwera udzu kutheka.
mukamafuna kuti chinenge chichitike yang'anani pamene chipakhoza kukhala source yachani kodi ya chinthucho. Ngati mukufuna kukhala ngati Yesu nafika pone kuti muyembekeze kuti Ambuye ndi amene adzakukwezeni, ndi Yesu pakhale kulumikizana kuona. Kulumikizana kuona nkotani ndi pamene inuyo tsopano mwafika pone mawu Ambuye khululukireni ndipo ndiyambe kwatsopano, ndipo inuyo muyika udani waukulu ndi tchimo la mtundu uliwonse ndi kudziphatika kwa Yesu maona mtima. Ndikulolera kuti zina zake zizikupitani chifukwa cha dzina la Yesu. Chiganizo chimene simudapange simungadzichepetse, simungafanana ndi Yesu. Abusa padakati pano pa masipika omwewa pakhale chinkhoswe pano, masipika ake omwewa, malaka omwewa pakhale ukwati pano. Sindiganiza mavalidwe wathu akadakhala ngati amenewa. Ndakayika koma Khristu wake ndadole pomwefe amene timakanika kuyika buleki pa zina. Ine ngati Mkhristu sindingachite izi. Mudawerenga pali kuti Yesu amachita yaviyavi kuti kuwasochita nawo izo nkuchita adanena pati. Ndimati ndikuchenjezeni abale wanga, ngati mukufuna kufanana ndi Yesu, lolani Yesu alowe mumtima mwanu ndipo Iye alamulire moyo wanu, akupatseni khalidwe longa lake. Yesu pa dziko lapansi adalipize ndi zochuluka, anali ndi zokhazo zopindulitsa. Simungachite kena kalikonse kudziko. Olotu zovala zomwezi simungavale kena kalikonse. Olotu kumeta komweko simungamete style. After mutu wanu ndi style mene mayikonda sizigwirizana. Mukhale ndi zokhazo zokupindulirani. Zokhazo zokupindulirani. Amen. Ndikuyankhulira ndi chilungamo zikuthandizani moyo mwanu. Chifukwa chani? Yesu adakhala ndi zokhazo zabwino. Ndikumaliza akuti tsono atapirira Yesu mpaka na kukafika pomva kupweteka chifukwa chakuti ntchito ya Yehova itheke ya chipulumutso cha wanthu. Inu mungakwanitse kumva kupweteka kuti wina apeze mtendere? Tafusani bali inu mumakwanitsa kumva zowawa kuti wina apeze mtendere? Akayambitsa nyimbo ya praise, ndifuna kufanana ndi Yesu moyo wanga ndifuna, ngati zenizenipo. Koma mukhoza kulolera ino kumva kupweteka kuti wina wake apeze mtendere? Mukhoza kulolera? Ndimamva chisoni, mundimvetsa abale wanga. Ine mbusa muthune makutu wanga amamva zochuluka. Mitima yambiri ya azimayi ikuswedwa ndi azimuna wawo opempheranso mu mpingo. Amene munakuteka sanda mayima pano moni mpingo wonse. Ndimafuna ndingolengeza kunena izi wafuna chekelekele bwinobwino, koma ndi munthu woyipa kwambiri zedi kunyumba kwawo. Kuti mwayambitsa nyimbo ayimba nawo si mtima umene Yesu anali nawo. Atandilola abusa kuti abusa akambiri tengani mafoni onse apa mameseji ake muziwerenga mogweza ina nkhoza lanje zobusa chifukwa mudziwa language imene mundutsa si language yabwino wanu. Wofanana ndi Yesu satero. Mudzilolera okondedwa kuti ena mwa inu adzionamo chikondi cha Mulungu. Mudzivomera kuti wina wake akamakuonani adzionamo chauta bwene, kuti ngakhale muzafika pa nthawi yakumwalira adzanene mawu, Yehova mudandipatsa munthu wabwino kwambiri zedi, mwakuyo ndidaona mu dzina lanu Yehova. Mudafusani ndi ludalitso kwa ena. Munakuteka ndinu mayi wanga muli pano. Munatsanzika ku nyumba kupita kumsonkhano amunana ina apita bwino kapena ungakasinthikeko pobwera. Pita ukamaliza ndi telefoni dzakutenga. Kudandaula nanu. Saona mtendere mwa inu. Simumoyo umene Yesu adatipatsa. Ayi. Yesu akuonetsa chitsanzo chakumva kupweteka. Baba adafa ifa yapamdana yopweteka kwambiri zedi. Kuti inu ndine ndani kodi tipulumutsidwe. Ngati mukufuna kukhala ngati Yesu, muvomere ino kuti nthawi zina mukhoza kulolera kudutsa mnyengo ina osati chifukwa cha inu ayi, koma chifukwa cha anthu ena. Ine ndimaona ngati kuti chiphamaso chidakalipo pakati pa anthu ambiri amene umatha kusiya wina kakuvutika ndi kudzionetsa iweyo ngati upemphera kwambiri zedi. Ndikamena nawo chinyamata nonse muli pano amene mukuswaso mitima ya atsikana ambiri. Umone tichetiwerenge ma ex ako ndangati apa ndangati bona kene ndangati
kamzimayi kalali kakupemphera komwe udakapusitsa si mtima wa Yesu mene chemwali si moyo wa Yesu onyoza ndi kupweteka moyo wa munthu wina si moyo wa Yesu mama si moyo wa Yesu omanyoza ngakhale antchito wanu mwina amene magwira ntchito ambuya kudalitsa kuzani manja ambuya kudalitsa kuzani manja amugwira ntchito ndidalitsa ndikupemphera ndi Sunday tiyendera kuntchito kwanu kukamba kuti amayi awo bambo amumadziwa tafotokozani ine ndine m'busa wawo tandiyalirani zimene awachita mukamapita kuja kumasemina kuti akhoza kutsimikiza kuti mayi uyu ndi wolimba mtima ndi Khristu wolimba amene musazolika inu kamba ndine kumene abambo akhoza kutero komatu Yesu amaoneka kuti ndi Yesu pena paliponse ndipo amaonetsa chikondi chake kwa wina aliyense osati mchati chimoka ngakhalenso kwina kulikonse amatero inunso mukutero no atakwanitsa kuchita zimenezi Yesu malemba akuti kumwamba kudapangitsa dzina lake kukhala dzina loposa lililonse ndipo pa dzina la Yesu limene ndi pamene chipulumutso chathu chipezekerapo kudzichepetsa kwake kudapangitsa kuti kumwamba kumkweze ndipo panopa bondo lina lililonse linafunika litapinda kupindira Yesu amene amene iyi ndi principle yonena kuti ngati titatsatira chimodzimodzi kutsatira Yesu wa moyo Mulungu adzatikweza podzichepetsa kwathu amene njira yachidule yakuti mukwezedwe moyo mwanu khala odzichepetsa koma njira yachidule yakuti muthe mwachangu ngati masitipasi dzikwezeni monga mudzichitiramo ndipo ndinene pano munafuna muzindikire kuti madzi amphale sinkagayi amachedwa matsuko chifukwa mwa mawasa muchisamala inu osamulichita chiyati mbezi libwinobwino ayi mauzimu namphali nawo suzimuona ayi mukazithamangira simudzazipeza koma dzichepetseni ani mali ndichenjeza tsono pamene ndikumaliza sikuti akati kuti kudzichepetsa nini mudzidzinyosa ayi ukupasani kampano khani apa ayi sindakanikhala pasipa ipaja lifodzichepetsa ukunkusaganiza bwino kuvula kwa moto kumene kuso ife ipaja ndifoche ndiyongolotsa ifumbi ife sikonodzolo mafuta ambiri tamukhale mzimayo samadzole mafuta ibanja uliyenda sizitheka kuzinyosa ndi kudzichepetsa ndi ziwiri zosiyana tamvetsera ndikamakapasa kudzichepetsa nkuti ukudziwa ineyo udindo wanga mphamvu zanga ndikhoza kutere koma pachifukwa cha ichi ndi ichi ansatero izi ndibayedzeka kuti ndikhozanso kuchita nawo zilikoti ichita nawo izi kumene kunde kudzichepetsa osati kudzinyoza iye ayi sichoncho amene ndipo monse amene akhala ndi moyo wodzichepetsa monga Yesu adalire ndi amene Yesu amapatsa dalitso lake ndipo ndi mnene tikadalitosalitsatire monga Yesu adalire bwezi chikondi chathu chili chochuluka bwezi ambiri adabwera kwa Mbuye bwezi moyo wathu usali chipinjo kwa wina koma dalitso mudziyamikira kwa anzanu kuwaona anzanu ngati wakupusani umene ndi mtima wa Mbuye amene auzirane paneba umaona koza bwino mwa ine uziyamika akuzanga azibambo nonse kumayamikirako akazi wanu ndipo azimayi kumayamikirako amuna wanu ndizofunika moyo woyamikira ndiwoona zabwino mwawena ndiye moyo wa Chikhristu osamangonyoza nzako wachinayi ngati upake pamtengo yencha chaina yomavalasa kuti malamu mzanga ngati werekezinyoza tili ndifagira wepaka zimazi kuno ngati tidzilemekezana ichi ndi Chikhristu choona mtima ameni chochita zonse motsokozera ndimotsena nani kuti Yesu Ambuye akudalitseni pamene mutenga mawu awa nayika pamtima pano amene ndikufunseni abale okondedwa kuti mukhoza kuyimirira tipemphere pemphero ili pamene tayamba kungoona palambula bwalo ndime yachidziro sitalika kuti tikhoza kuyenda bwanji ndi Yesu amene ndipo mkalikali mwandima tiyamba ugawa mokhazikika magawo ako ochuluka amene akuthandizira ife kufika pa chimene Mulungu wakonza kuti tidziwe ndimafuna kuti bwanji ndikufunseni mupemphere kwa Ambuye kuti Ambuye loleni ndikhale nawo mtima mkati mwanga ngati wanu wakuti ndikhoza kukhala ine dalitso ndikhoza kupititsa patsogolo umodzi
ndikoza kukhululukira wena. Ameni. Ndipo kali muli ndi wina ngati mwana amene mudamugwira zedi mwa usiku uno mudamugwira mumutchule dzina mbuye uyuyu adandimvetsa kupweteka zedi koma ndikumkhululukira chifukwa inu mudakhululukira zoyipa zanga. Ngati pati yankhani kanakake kamene makakamira yankachotsani kamene kati basi musakaikaso nkhani chapa status undidziwanso akhokwe senyemba ayi zisiya yambani moyo watsopano okhala ngati osasunga mangawa ayi. Yesu wathu ndi Yesu wabwino, ife omutsata tikhale Yesu wabwino. Ameni. Ali Yesu waifazi pepelere yekha mbuye thandizeni ndikhale ngati inu. Muuze na mbuye pepelani kulimba ambuye thandizeni mtima wanga ukhale ngati wanu. Ndikhale munthu odzichepetsa, ndikhale munthu amene ndikhoza kumanga nawo umodzi wa mpingo wanu. Ndikhale munthu amene akhoza kumvako zopweteka kuti wina uzamtendere. Ndikhale munthu amene ndidzidikira pa inuyo kuti mundiweze osati ine ndekha ndidzikweze. Ayi, ndikhale ngati inuyo Yesu monga Paulo ali kunena khalidwe lathu life limakonzeka ndi Yesu. Yehova Mulungu wa makamu, Atate wa mbuye wathu Yesu, gawo loyamba kalambula bwalo wa mawu wonse mwandipatsa kudzapereka ku mtundu uwu ndi amenewa. Ndipo pamene wina aliyense wa ife akupemphera kuvomereza ndi kupempha kuti akhale ngati inuyo Yesu, ndi pembedzero langa mbuye zichitikedi zimenezi mu dzina la mphamvu la Yesu Kristu, kuti akhoza kukhala wosinthika khalidwe, kuti akhoza kuonetsera machitidwe ake kuti amakudziwani adakulandilani ndipo amayenda nanu. Tisangovina mbuye ayi, tisangokhala ayi, koma Yehova tifike tonse pakuvomerezana nayendamo mu dzina la mphamvu la Yesu Kristu. Chikondi chanu ambuye chikhale ndi mtima wina uliwonse umene ukupanga chiganizo tsopano chakukhala ngati inu monga mmene Paulo adatilembera pa Filipi, mu dzina la mphamvu la Yesu Kristu. Amen. Haleluya. Tetikhale pansi kulepa. Malangizo ochepa kuti kukhala pansi ndimafuna ndikupempheni kuti monga mwamva gawo loyamba mudzipanga chiganizo msanga. Ameni. Mawu asankhala ngati choseketsa liyene kalikonse ayi, koma iwana mufufuze nokha kuti ndikukhaladi ngati Yesu, kuti pomaliza tidzafika potero. Ndipo ina nonse amene mandizinda zimudamangamanga Yesu poti samalero masolani ndikukhala ndi mtendere. Ameni. Chifukwa ena mukudzipweteka nokha chifukwa cha milandu ya mtima mwanu. Yesu adakasunga milandu ya iwo omunyoza, akadakuwangitsa kutumikira ngati ayi inonso musasunga milandu. Ena mangodziya kuti amwali mudanani kuimba nyimbo ya mkasa abodza. Zitayeni mukhale ndi moyo wabwino wa mtendere umene Yesu anali nawo. Poti mwapemphera pa zimenezi khalani ndi mtendere mu zonse potsata Yesu. Amen.